Singx Nzung 833 wuov pin nyei zaang naaiv ga'ndiev. Zaang naaiv ga'ndiev. Singx Nzung 116 wuov zaang Ging-Sou. Nor dauh ga'ceng Ziouv weic zuqc ninh njoux mienh biaux ndutv zuqc daic nyei jauv. Yietv yiemc. Yie hnamv Ziouv weic zuqc ninh muangx yie nyei qiex. Yie caux yie jouh nyei waac. Da'nyeic yiemc. Ninh baeng m'normh muangx yie, yie ziouc yietc seix jouh ninh. Da'faam yiemc. Zuqc daic nyei hlaang nzenc zaeng weih gormx yie, yiemh gen zuqc kouv nyei jauv zorqv jienv yie. Yie buangh zuqc domh naanc zingh zuqc nzauh kouv. Da'feix yiemc. Wuov zanc yie heuc Ziouv nyei mbuox, O Ziouv aac, tov meih njoux cuotv yie nyei maengc. Da'hmz yiemc. Ziouv maaih en-zingh yaac baeng fim nyei. Yie mbuo nyei Tin-Hungh maaih hnyouv korv-lienh mienh. Da'luoqc yiemc. Ziouv beu jienv maiv hiuv camv nyei mienh. Yie zuqc kouv haic nyei ziangh hoc ninh njoux yie. Da'cietv yiemc. O yie nyei hnyouv aac, meih oix zuqc aengx baengh orn aqv, aengx baengh orn aqv, weic zuqc Ziouv za'gengh zoux longx bun meih. Da'betv yiemc. Ziouv aac, meih njoux yie maiv zuqc daic, bun yie nyei m'zing maiv liouc wuom-mueic, bun yie nyei zaux yaac maiv ndiqv zuqc ndorpc. Da'juov yiemc. Yie yiem Ziouv nyei nza'hmien yangh ziangh jienv nyei mienh nyei jauv. Da'ziepc yiemc. Yie corc sienx maiv gunv yie gorngv yie zuqc domh naanc zingh. 11 yiemc. Yie hnyouv lunc jienv nyei ziangh hoc yie gorngv, zuangx mienh kungx gorngv baeqc hnangv. 12 yiemc. Yie haiz zorqv haaix nyungc winh bun Ziouv, weic bun ninh ceix nyei yietc zungv en. 13 yiemc. Yie bouh jienv njoux en nyei zaanv, yaac heuc jienv Ziouv nyei mbuox. 14 yiemc. Yie oix yiem ninh nyei zuangx baeqc fingx nyei mbu'ndongx Mv norm zaanv se wuov Tin-Hungh nyei njoux en nyei zaanv oc. Tin-Hungh njoux en nyei zaanv nyei nza'hmien, baeqc fingx nyei nza'hmien jaauv sung. Yie zoux Ziouv, caux Ziouv laengz nyei ngaengc waac ziux Ziouv mangc ninh nyei cing-nzengc baeqc fingx daic se weic jaaix. 16 yiemc. O Ziouv aac, yie se meih nyei bou. Yie se meih nyei bou, meih nyei m'sieqv bou nyei dorn. orn. Meih jaiv nqoi ndoh yie nyei limc. 17 yiemc. Yie oix dor-ziec weic fongc horc ziec bun meih, yaac oix heuc jienv gorngv Ziouv nyei mbuox. 18 yiemc. Yie oix yiem ninh nyei zuangx baeqc fingx nyei nza'hmien. Mbienv nzuonx bung aengx maaih diqv dien oc. Jauv sung, sung yie, jauv sung yie caux yie, yie caux Ziouv laengz nyei ngaengc waac. 19 yiemc. Se yiem zaangc Ziouv nyei biauv laatc gu'nyuoz Ye^lu^saa^lem Zingh mbu'ndongx oix zuqc ceng Ziouv. Naaiv diqv dien hnangv zaang naaiv 17, Singx Nzung 17 zaang, 117 zaang naaiv. Maanc fingx oix zuqc ceng Ziouv. Naaiv diqv dien hnangv, i yiemc hnangv. Ging-Sou camv gormx mv baac zoqc jiex dongh mv zaang i yiemc Ging-Sou hnangv. Da'yietv yiemc. Maanc guoqv mienh aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Maanc fingx mienh aah! Oix zuqc ceng ninh. Da'nyeic yiemc. Ziouv ziepc zuoqv nyei hnamv mbuo camv nyei. Ninh yaac ziepc zuoqv taux yietc liuz. Naaiv diqv dien hnangv, mv baac maaih eix leiz longx nyei oc. Ninh yaac hnamv mbuo maanc guoqv mienh. Mbuo yaac oix zuqc ceng Ziouv. Ninh yaac hnamv maanc fingx mienh oc. Maanc fingx mienh yaac oix zuqc ceng Ziouv. Ninh gengh ziepc zuoqv haic, ziepc zuoqv taux yietc liuz. Mbuo yaac oix zuqc ceng ninh taux yietc liuz oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo tengx yie longc mbuo hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ camv jienv mingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.